Away, I never see where Bobrisky vex like this before. Bobrisky don change am for all social media bloggers. Say make dem keep him name o. Say na only him dem just dey talk about every day. Bobby here, Bobby there, Bobby here, Bobrisky. You no know say na who dey alive dem dey talk about. Person wey don die, if you no want make dem talk about you, na when you die, dem bury you, people go forget about you. But as long as you dey this life, na normal thing make people talk about you. So no dey stress anybody about make dem keep your name down. It's not possible for now. You think it's easy to be a transgender? You be boy, you be girl. In fact, you fine pass most of the girls wey be originally be girls. Meanwhile, na boy you be. So e no easy o. People go dey talk about you. You be global news. That's why a lot of people are talking about you, and you no go comot for our mouth. You go dey our mouth till you change to the normal guy wey you be. But as long as you be this, you be guy, you be babe, you be boy and you be girl, you be global news. So no vex, no vex. Say a lot of people, a lot of us will keep talking about you until we get tired. And when there's another news, we go change. But as far as this season is concerned, this season is for VDM and Bobrisky. So Boboto Risky, just bear with us, oh yeah, bear with us because we'll be talking about you. So guys, what do you think about what Bobrisky said in this video? I know a lot of people have watched it. For those of you who have not watched it, oh, the video is playing on my screen right now. For those of you who have not watched what Bobby said, una listen to the video, I dey come back. Oh, no, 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 no. See, please, I won't take this. I'm tired. See, wait. Am I the only celebrity in Nigeria? Today, Bobrisky, tomorrow, Bobrisky, next year, Bobrisky, next tomorrow, Bobrisky, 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 Bobrisky. Kí ni mo ṣe fún yín? Kí ni mo rà ń gbà yín? Kí ni mo rà ń gbà yín? Wetin I buy for una hand? Ogini na-eme? Ogini na-eme? Hey! Tufiakwa, what is it? Are you not tired? Are you not tired of Bobrisky? Today, Bobrisky news. Bobrisky tomorrow. Bobrisky next tomorrow. Bobrisky there. Hey, yeah, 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 yeah. Wetin happen? Please, carry your negativity off my page. Carry your negativity, this your two leg, cross leg, off my page. Wetin happen? Bobrisky tomorrow. If not Bobrisky, Bobrisky next tomorrow. Ah, ah. See, we have so many celebrities in Nigeria. Talk about them. Just leave Bobrisky for 1 month. I beg you, bloggers. Bobrisky, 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 Bobrisky. Wait, you want to give me BP? Ah! Shoo, Tufia. Bobrisky, hey, nobody wants to give you BP, my dear sister. Your personality na im make people dey talk about you, so you don't need to para for their head. So, guys, what do you think about this video? Support your girl. So, I dey grow, so support me by sharing the video. Drop what you feel about what Bobby said at the comment section. Don't forget, say Bobby say e no well when they suppose appear for House of Rep for this allegation wey dey go on so. But right now, Bobby don strong. Im mouth just dey shout pra pra. E come dey warn una. VDM don say im dey wait for am o. Say they don bring another date. Make dem no change am. So Bobby, I hope say this your sharpness, you go go use am do sharp pra pra for court for us that day. So guys, tell me what you feel about this video. Thanks for watching. I'll see you in my next video. Don't forget, one love. Bye-bye.